Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom saib sawv daws, zoo siab hnub no rov tau ntsib nej sawv daws dua nyob rau saum YouTube saum no. Xws li hnub no yog vas thib 13 lub ib hlis ntuj xyoo 2021 na, yog xyoo tshiab lawm. Xws li thaj chaw nej sawv daws tau pom nyob rau ntawm no yog nyob rau lub teb chaws Israel. Xws li cov uas nej sawv daws pom lawv cog tej leej yawg ntxiag no nram qab no na yom, ces xws li lus Hmoob mas kuv kuj tsis paub thiab hais tias lawv hu li txiv dab tsi yom, vim rau qhov tias nyob rau peb teb chaws tsis muaj na. Ces yog lub teb chaws no no ces xws li neeg Thaib lawv hu tias Phalam no yom, tab sis mas yog Askiv no ces lawv hu tias dex no yom. Ces cov txiv no yog lawv cog nyob rau Israel ntawm no, lawv cog ntau heev. Xws li lub xuam no ces yeej zoo yam li nej sawv daws pom yeej kawg nkaus li puag nram nrad na, kawg nkaus li puag nrad lawm yom. Uas cov txiv no nws yog ib co txiv uas qab zib heev na, qab zib tshaj plaws li. Xws li kuv kuj tau tuaj noj nyob rau teb chaws no mas qab zib tiag tiag, noj li ob lub peb lub xwb ces yeej pom khawv nkaus lawm yom. Thiab cov txiv no feem ntau lawv xa muag tom teb chaws xwb yom, nws tus nqi siab kawg li na. Kuv coj peb sawv daws mus saib tias cov txiv no lawv cog zoo li cas rau li cas na, sawv daws npaj siab saib txuas ntxiv tom ntej no na. Tam sim no peb sawv daws npaj siab mus saib txog cov txiv Phalam nyob rau teb chaws no zoo li cas na. Xws li tsob txiv, tsob txiv nws kuj zoo ib yam li maj phaub thiab yom, tab sis mas nws tsis tes cov tawv na. Xws li lub hauv paus yog lub ntawm no. Cov txiv no mas tuaj pom tas zog na, xws li yog saum cov nplooj saud yom, nws tuaj pom heev li thiab ntse heev li na cov txiv no na. Txhob ua chob yus xwb, chob yus mas muag taug tiag tiag thiab na. Yom, xws li lub caij no ces cov txiv kuj siav tas, peb lwm qhuav ua tas rau lub 12 hli no lawm yom, ces cov txiv dua tag lawm ces yuav tuaj muab cov nplooj txiav. Xws li lub tsheb nram no yog lub tuaj txiav na, vim rau qhov nws siab siab lawm ces lawv yuav tsav lub tsheb nram no nqa, yus thiaj li mus txog rau puag saum lub ntsis saum no yom, ces mam li rho lub tsheb txiav xwb, tsis yog yus txiav, rho lub tsheb txiav xwb, vim rau qhov tias lub tsheb nej sawv daws tau pom nram no yog lub tsheb lawv ob npeb coj los txiav cov nplooj Phalam no yom, ces lawv siv lub tsheb nram no. Feem ntau nyob rau teb chaws no ces lawv kuj siv kaj cam ntau na, technology tshiab tshiab, lawv ob npeb los ua txog kas kas xes nyob rau teb chaws ntawm no. Cov txiv lawv cog los lawv kuj cog tau tiaj liam, xab mwm, los yog ncaj ncaj zoo ib yam nej sawv daws pom ntawm no, kuj cog tau zoo nkauj kawg li thiab. Cov txiv no lawv kuj cog tau ntau xyoo kawg li lawm, vim rau qhov tias cov txiv no nws kuj yog ib co txiv uas hlob qeeb qeeb tas zog thiab yom, ntau ntau xyoo nws mam li loj siab ib yam li nej sawv daws pom ntawm no. Xws li thaj tsam no tod los kuj zoo ib yam nkaus li na, lawv kuj cog xab mwm ib yam nkaus li.